ya Ṛebbi. Ad d-iniɣ belli d nekkni i irebḥen, ur d-qqareɣ ara d nekkni i irebḥen, ad d-iniɣ belli c'est la JSK i irebḥen. Nekkni naqal nebɣa ad nexdem anekcum-agi ar uxxam-agi n JSK avec une manière civilisée, akka, akken ad nefk un exemple pour tous les clubs algériens, neẓra belli tous les clubs algériens sɛan les problèmes am wigad-agi, iɣeblan am wigad-agi. Ad d-iniɣ lḥemdullah ya Ṛebbi, imi d-nekcem ur yeḍra ara ccwal, wagi ad yettwaḥsab fell-aneɣ, ɛla xaṭer ya pas, lḥemdullah, xaṭer les supporters-agi-nneɣ, ad sen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen, fehmen, slan-d akk i wayen i d-nessawal, i wayen i d-neqqar, neqqar-asen belli daymen ilaq ad nili sage, nekkni on est une famille unie, akka, am tmurt n Lezzayer-nneɣ, c'est indivisible, même les supporters n la JSK, ncallah, ad ten-id-nejmeɛ irkul. Iswi-nneɣ amezwaru ad d-nesmel tawacult n la JSK, aql-aɣ yakk d wigad i yettḥibbin la JSK, qbel ma nili d imḍebbren n la JSK. C'est vrai que ça a trop duré, mais c'est les procédures administratives et judiciaires. Donc, on a respecté la réglementation. Nous avons été élus le 21 mars 2021. D'accord ? Nous avons laissé l'équipe travailler sereinement. Tel qu'a été le vœu des sages, yakk d imḍebbren imezwura, yakk d imḍebbren i yellan ɣef rraf n la JSK, les supporters n la JSK. Tura yewweḍ-d lweqt, axaṭer lweqt ur yesmiḥ ara i wakken ad nernu araǧu nnig n wannect-a. L'équipe ad tettṛaǧu aṭas i ilaqen, la Coupe d'Afrique, et cetera. Donc, ilaq nettwali le plus rapidement possible et de la meilleure façon possible. Donc, l'intégration, même si elle a été difficile, aṭas i nesla ass-agi n lexbarat belli ruḥen ar lestad, ruḥen ar les résidences des joueurs. Nesla wagi mazal ur t-nvérifié ara, mais nesla kan kan kunwi. Ncallah ur yettili ara lexsara am tagi. Ilaq quand même ad yili bnadem ad yesɛu leɛqel. D'accord, dans des moments nessawal ar tegmat, nessawal ar tdukli, c'est très important. Nekkni, donc, on a respecté toutes les procédures administratives et juridiques. Ça a pris le temps qu'il faut, mais nekcem-d, am akken i qqaren, s tqewwet n lqanun. Lḥemdullah ya Ṛebbi, tanemmirt i yimferǧen n la JSK, tanemmirt akk i wid ara iḥemmlen la JSK, vive la JSK, vive l'Algérie, et gloire à nos martyrs. Tanemmirt-nwen. Donc, lḥemdullah, راه كلش بان، ورانا في حقنا، وأنا هو الرئيس الشرعي لشبيبة القبائل. Donc, ما نتحدثوش على الماضي، الماضي فات، نتحدثوا على l'avenir. L'avenir, أنا tout ce que j'ai dit. Et j'ai promis les supporters, نوفي بوعدي ونوفي بكاع واش قلت. Je vais fonder, إن شاء الله، شبيبة القبائل تعاود تولي une famille unie، وإن شاء الله كل موسم نلعبوا على الألقاب، نجيب اللاعبين إن شاء الله.